طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ إن شاء الله على بركة الله تعالى. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا وسهلا بكم جميعا أيها الإخوة الكرام، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، اللهم آمين. أشكركم جميعا على الحضور، وكذلك نشكر الأستاذ حمداني ومعهد مركز حفاظ إندونيسيا. نشكركم جميعا على هذا البرنامج الطيب المبارك بإذن الله تبارك وتعالى، الذي سنشرح فيه بعضا من أحكام تجويد القرآن الكريم. فإن شاء الله سنبدأ في هذا الشرح، وهو تجويدية. وهذا كان عبارة عن دورة الشيخ عدنان العرضي في السعودية في المملكة في الرياض، وكتبه في PDF وأرسله إلي، فلما اطلعنا عليه وجدناه نافعا لطلاب العلم، لذلك قررنا أن نشرح هذا الكتاب بإذن الله تبارك وتعالى. تفضل شيخ. Alhamdulillah, الصوت. eh, beliau tadi memulai dengan hamdalah, doa dan sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian berikutnya kita mengucapkan terima kasih banyak kepada panitia, kepada peserta semuanya, kita semuanya. Kemudian kepada panitia Ustadz Hamdani, Markas Hufaz Indonesia, dan semuanya. Kemudian insya Allah pada kesempatan hari ini, kesempatan Doro ini, kita akan menjelaskan buku yang beliau dapatkan dari Syekh di Riyadh ya. Kemudian insya Allah akan disampaikan kepada kita semua. Nah, ya Syekh. نبدأ بإذن الله تبارك وتعالى من الصفحة رقم 9، لأن ما قبله يعني عبارة عن مقدمات، فنبدأ من الصفحة رقم 9 بإذن الله تبارك وتعالى. Kita akan mulai dari 9, karena sebelumnya itu adalah mukadimah. Silakan dibuka halaman 9, hadirin sekalian, Ustaz-Ustazah. يعني إن شاء الله kita bermula dari muka surat 9. الصوت واضح يا شيخ؟ Tidak. Silakan buka halaman 9, buku aslinya ya, buku aslinya di halaman halaman 13. Kalau terjemah halaman 13. Sudah terjemah Syekh buku ini? Naam, Ustaz. Nisfahu. أو انقص منه قليلا أيوة إلا قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إن شاء الله. طيب، لا بأس. نبدأ من لا بأس إن شاء الله. نبدأ من اللحن. اللحن يقصد به الخطأ والميل عن الصواب، هذا في لغة العرب. اللحن له معان كثيرة في لغة العرب، منها الخطأ والميل عن الصواب، ولكن نحن نخصصه في تلاوة القرآن، فنقول الخطأ والميل عن الصواب في تلاوة القرآن الكريم، هذا هو اللحن. طبعا هو ينقسم إلى قسمين، يعني العلماء يعني يقسمون هذا اللحن إلى قسمين: لحن جلي ولحن خفي. تفضل يا شيخ. Nah,
Baik, kita masuk ke pembahasan buku, yaitu tentang lahan atau kesalahan ya, kesalahan. Secara bahasa Arab, lahan itu memiliki makna yang sangat banyak. Cuma kini kita akan khususkan di pembahasan ilmu tajwid, yaitu kesalahan atau keluar dari yang benar ya dalam membaca Al-Quran Al-Karim. Kemudian ulama kita membagi lahan ini atau kesalahan ke dalam dua bagian, yaitu lahan jali, lahan yang terang benderang, dan lahan atau kesalahan khafi yang samar ya atau yang kecil. Nah, misalnya. اللحن الجلي، ما هو اللحن الجلي؟ اللحن الجلي العلماء يقولون خطأ يطرأ على الألفاظ، خطأ يكون في ألفاظ القرآن فيخل بالمعنى والعرف، وهو لحن الإعراب. طبعا ليس شرطا أن يكون لحن الإعراب، لكن يعني هذه العبارة تحتاج إلى ضبط. هو خلل يطرأ على الألفاظ فيخل بالمعنى، فيخل بالمعنى، فيخل بمعنى الكلمة أو يخل بعرف الكلمة. العرف الكلمة وهو المتعارف عليه، أو بعض العلماء يعرفه هو خلل يطرأ على الألفاظ فيخل بمبنى الكلمة، فيخل بمبنى الكلمة. مبنى الكلمة يعني شكل الكلمة، يعني مثلا الصاد يحولها إلى سين، أو السين يحولها إلى صاد، أو يغير في التشكيل، هذا يكون أفضل. التعريف هذا يكون أفضل. هو خطأ يطرأ على الألفاظ فيخل بمبنى الكلمة، فيخل بمبنى الكلمة. تفضل يا شيخ. Baik. Kesalahan pertama adalah kesalahan jali atau طبعا jelas ya. نقول يخل بمبنى الكلمة سواء قل المعنى أو لم يخل. اللحن الجلي هذا قد يخل بالمعنى وقد لا يخل. Nah, pembahasan pertama kesalahan jali atau kesalahan yang jelas. Para ulama kita mendefinisikan kesalahan jali yaitu adalah al-khata', kesalahan ya, kesalahan yang terjadi pada pelafalan sehingga merusak makna dan struktur tata bahasa atau i'rab ya. Jadi yang dimasukkan dalam kesalahan jali adalah pertama dia merubah makna ya. Merubah makna bisa berubah ke makna yang lain dalam bahasa Arab atau bisa berubah menjadi tidak ada maknanya, kira-kira seperti itu. Kemudian atau pengertian yang kedua adalah merubah susunan tata bahasa ya. Merubah susunan tata bahasa atau merubah i'rab ya. Di antara contohnya adalah merubah huruf dari shad menjadi sin atau sebaliknya. Kemudian juga merubah harokat ya, merubah harokat. Karena harokat dalam tata bahasa Arab itu sangat menentukan ya, sangat menentukan makna daripada kalimat-kalimat tersebut. Nah, ya. طيب إذا قطع الفاظ فيخل بالكلمة سواء أخل بمعنى أو لم يخل. يقول اللحن الجلي له أسباب، من أسبابه اتحاد المخرج، يعني الحروف المتجانسة في المخرج. اتحاد المخرج قد يؤدي إلى أن بعض الناس يقرأ قراءة غير صحيحة ويخطئ في تلاوة الحروف بسبب اتحادها في المخرج، يعني بسبب اتحاد بعض الحروف في المخرج، هذا يؤدي إلى ثقل في اللسان أو صعوبة في النطق. لذلك نجد بعض الناس يقرأ الشين جيما أو الصاد سينا أو الحاء عينا. وعلاج ذلك يقول يعني علاج ذلك تحقيق الصفات. هذا ليس الوحيد تحقيق يعني كيف نحقق الصفات؟ علاج ذلك على المتقنين المجيدين، ثم التدرب الصحيح على نطق صفات الحروف ومعرفة صفات الحروف وتمييز الصفات من بعضها. يعني لابد من التلاوة أولا
على شيخ متقن مجيد. فلا يكفي علاج ذلك. كيف نعالج ذلك؟ يعني كيف يكون علاج ذلك بتحقيق الصفات؟ لا يمكن أن نعالج ذلك إلا أولا بالتلاوة على المشايخ المجيدين، ثم الاستماع أيضا من أفواه المشايخ المجيدين مثل الشيخ الحصري أو غيره، ثم بعد ذلك علاج ذلك بالتدرب، بالتدريب الصحيح على نطق هذه الحروف ومعرفة صفاتها ومخارجها. تفضل يا شيخ. Nah, kesalahan jali ini, baik itu yang merubah makna ke makna yang lain, atau kesalahan yang tidak sampai merubah makna, tapi juga termasuk kesalahan jali. Ini ada beberapa sebab ya, ada beberapa sebabnya. Yang pertama adalah karena beberapa huruf yang berdekatan, karena salah membaca huruf ya, karena ada beberapa huruf yang huruf hijaiyah itu yang berdekatan, yang mungkin susah bagi kita untuk mengucapkannya secara fasih, secara benar ya. Seperti membaca huruf shin menjadi jim ya, atau membaca dengan huruf shad, atau ditambah dengan seperti huruf shad ya. Ha berubah mendekati ain dan seterusnya. Adapun terapinya, solusinya adalah dengan cara kita banyak belajar ya. Belajar talaki dengan syekh yang sudah mutkin ya, yang sudah fasih tentunya. Dan juga dengan cara kita mendengarkan rekaman-rekaman audio dari syekh ya. Beliau sampaikan tadi diantara adalah Syekh Husari ya, Syekh Husari. Jadi ya itu adalah kata beliau satu-satunya cara ya untuk kita bisa membaca Quran dengan benar atau terlepas dari kesalahan jali, supaya tidak terbaca sama dua huruf yang berbeda, yaitu dan kita banyak belajar, banyak talaki, istifadah dengan syekh yang sudah mungkin. Nah, biasanya. إذن السبب الأول هو التحرك في المخرج، وأما السبب الثاني فهو تقارب المخارج. تقارب المخارج أيضا من أسباب اللحون الجلية أن تكون المخارج متقاربة، فلا يستطيع القارئ أن يميز بين الحروف المتقاربة في المخرج، فيبدل الحاء هاء أو العكس، كما نسمع كثيرا في إندونيسيا أو في ماليزيا يقول مثلا الهمد جعل الحاء هاء، أو العكس يقول احدنا الصراط جعل الهاء حاء، بسبب تقارب المخارج. أو إبدال القاف غينا كما نسمع في السودان، غل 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 هو الله، أبدل القاف غينا، هذا منتشر في السودان. أو يبدلونها كافا كالذي يقرأ مستكيم، أو حرف الجيم كما عند المصريين الجي، مثلا يقولون جال، واضح؟ أو عند اليمن بعض اليمنيين، أو يبدل الضاد ضاء كما يفعل بعض أهل الخليج العربي كالسعودية أو بعض أهل الشام كالأردن وغير ذلك، يقول تحقيق المخرج والصفات، لكن ذلك التلاوة على المشيخ المتقنين المجيدين القرآن، وكذلك الاستماع أيضا لتلاوات المشايخ المجيدين، ثم ثالثا التدريب على كيفية النطق الصحيح. Kemudian penyebab yang kedua adalah karena ada beberapa huruf Arab itu yang makhrajnya berdekatan ya. Seperti diantaranya adalah ha dengan ha ya. Seperti beliau dapatkan pengalaman beliau, orang-orang Indonesia dan orang Malaysia itu ketika membaca ha itu berubah menjadi ha ya. Kalimatnya contoh dari beliau, alhamdu dibaca alhamdu, atau kebalikannya ya. Kebalikannya ihdina dibaca ihdina. Dan juga beliau dapatkan dari negara lain, misalnya huruf qaf berubah menjadi ghain ya. Qala menjadi ghala dan seterusnya. Atau qaf berubah menjadi kaf,
dan juga ada yang merubah huruf dhad menjadi huruf dha, yang menjadi huruf dha. Itu adalah penyebab kedua dari terjadinya kesalahan jali ya, merubah huruf ke huruf yang lain, walaupun apakah merubah makna ataukah tidak berubah makna. Dan solusinya adalah beliau sampaikan tadi tiga. Yang pertama kita talaki ya, talaki langsung dengan orang yang sudah fasih dan mujawad. Kemudian kita banyak mendengarkan rekaman-rekaman audio dari qari yang terkenal. Kemudian yang ketiga adalah dengan banyak latihan ya. Berlatih, berlatih, dan berlatih terus. Nah, ya saya. طيب، ثالثا عدم المعرفة بالإعراب. أيضا من اللحون الجلية عدم معرفة الطلاب بإعراب القرآن. يميز إعراب اللغة العربية، هذا فاعل، هذا مفعول، هذه صفة، هذا غير ذلك. لذلك يخطئ في تغيير الإعراب، وهو شكل الحرف الأخير في الكلمة. شكل الحرف الأخير كمثل أو الحمدي أو الحمد، هذا الشكل يتغير على حسب موقع في الجملة، يسمونه الإعراب. وهو الإعراب هو تغير آخر الكلمة لتغير العوامل. مثلا هذه الكلمة مثلا في موقع المبتدأ تكون مرفوعة، في موقع مثلا اسم إن منصوبة، في موقع به تكون منصوبة، في موقع مثلا الجر تكون مجرورة. في لحون جلية، واللحن الجلي يسمى جليا لأنه واضح وظاهر، لذلك يسمى الجلي. جلي يعني ماذا؟ يعني واضح. يشترك في معرفته علماء القراءة، يعني المتخصص في القراءة والإقراء يعرف أن هذا لحنا جليا، وقد يفهم وقد يعرف غير المتخصص أيضا أن هذا جليا، فهذا لحن جلي واضح. فلابد القارئ أو الطالب أن يتعلم الإعراب. إذا لم يعرف الإعراب عليه أن يتبع يعني تشكيل المفرد. التشكيل هذا وضع في المصحف لأجل هذا، لأجل عدم معرفة طاجن في الفتوحات الإسلامية، فاحتاج الناس إلى أن يضبط المصحف بالتشكيل. لذلك وضع العلماء هذا التشكيل يعني صيانة لكتاب الله تبارك وتعالى من الوقوع في مثل هذا اللحن، لأن هذا اللحن يغير المعنى. لحن الإعراب يغير المعنى، أما لحن المخرج أو غيره قد لا يغير المعنى وقد يغير المعنى، لكن لحن الإعراب يغير المعنى، كثير منه يغير المعنى. تفضل يا شيخ. Nah, baik. Baik, berikutnya sebab yang ketiga sehingga terjatuh kepada lahan jali atau kesalahan jelas adalah tidak mengetahui i'rab Al-Qur'an ya, tidak mengetahui i'rab Al-Qur'an. Jadi si pembaca Quran tidak mengetahui mana fa'il, mana maf'ul, mana sifat, mana mausuf ya. Sehingga ketika dia membaca Quran bisa terjadi kesalahan pada harokat akhir ya. Karena ini sangat erat kaitannya dengan i'rab ya. Untuk menentukan harokat akhir. Untuk menentukan harokat akhir. Dan ini termasuk terjadi kesalahan harokat, ini juga termasuk kesalahan jali. Kenapa termasuk kesalahan jali? Karena bisa dideteksi, bisa diketahui oleh para ulama Quran ya, atau orang-orang yang dalam ilmunya tentang Al-Quran, orang yang bertalaki banyak tentang Al-Quran, dan juga diketahui oleh orang-orang yang baru belajar Al-Quran ya, tentunya yang paham Al-Quran. Kira-kira seperti itu. Maka pesan beliau bagi seorang pembaca Quran harus belajar atau harus mengetahui tentang i'rab ya, bahasa Arab, supaya kita tidak masuk ke dalam kesalahan jali ini. Dan kesalahan i'rab ini, kesalahan harokat ini pasti, kata beliau, pasti merubah makna ya. Pasti merubah makna. Pasti merubah makna. Kalau kesalahan makhraj dan sifat itu bisa jadi
merubah makna, bisa jadi tidak sampai merubah makna yang lain ke mana yang lain ya. Tapi kalau kesalahan i'rab ini pasti dia merubah makna ya. Maka solusinya bagi kita yang belum belajar i'rab, belum mengetahui bahasa Arab, maka kita harus teliti ya, teliti pada mushaf-mushaf yang sudah diberikan harokat oleh ulama kita ya. Nah ya saya, tonton. يعني مثلا الذي يقرأ صراط الذين أنعمت عليهم، هنا المعنى تغير. صراط الذين أنعمت هذه بتاء يسمونها تاء المخاطب وليس المخاطب، أو تاء ليست تاء المتكلم إنما المتكلم عنه. صراط الذين أنعمت يعني أنت يا الله، لكن لو قلت صراط الذين أنعمت أصبح أنا، لا أنا أنعمت أنا أي أنا، فالضمة هنا غيرت المعنى من تاء الخطاب إلى تاء المتكلم، إلى تاء المتكلم. هذا يغير المعنى، غير المعنى. كان لو قلنا صراط الذين أنعمت يعني أنت يا الله، صراط الذين أنعمت أي أنا المتكلم، فهذا يغير المعنى. واضح؟ فإن كنت لا تعلم الإعراب فتتبع تشكيل المصحف، تتبع التشكيل الذي في المصحف. تفضل شيخ. Nah, salah satu contohnya yang beliau ambil adalah pada kalimat an'amtu, langsung saja an'amtu. Ketika ada yang membaca an'amta, maksudnya ketika ada yang membaca an'amtu, maka ini otomatis merubah makna ya, otomatis merubah makna karena merubah harokat akhirnya, merubah makna, merubah i'rab ya. Kalau an'amtu maka menjadi mutakallim ya, yang seharusnya mutakallam, seharusnya lawan bicara menjadi yang berbicara ya. Kalau an'amtu berarti yang aku berikan nikmat ya. Sementara yang memberi nikmat di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Itulah kesalahan i'rab atau kesalahan harokat yang sangat fatal yang sampai merubah makna. Bagaimana kalau kita tidak mengetahui tentang i'rab, maka kita harus fokus ya, teliti pada harokat-harokat yang telah diberikan di dalam Al-Quran. Nah, misalnya. طيب نعم. الآن إلى اللحن الخفي. طبعا اللحن الجلي فيه كلام كثير جدا، يعني إن أردتم أن يعني نفصل فيه نشوف الوقت. واضح؟ الآن إلى اللحن الخفي. اللحن الخفي يعرفه علماء التجويد، هو هنا يقول ترك الحروف، ترك إعطاء الحرف حقه من تجويد لفظه وتحسين النطق به، وهو قسمان. علماء التجويد يقولون تعريف اللحن الخفي هو خطأ يطرأ على الألفاظ فيخل بعرف القراءة سواء أخل بالمعنى أو لم يخل. عرف القراءة المتعارف عليه عند القراء، يعني معنى عرف القراءة أي المتعارف عليه عند القراء، والمقصود به يعني أحكام التجويد أو الأمور المتعلقة بكيفية نطق الألفاظ على حسب القواعد التجويدية. لذلك نقول هو خطأ يطرأ على الألفاظ فيخل بعرف القراءة أي المتعارف عليه عند علماء التجويد سواء أخل بالمعنى أو لم يخل. قد يخل بالمعنى أيضا، ترك التجويد قد يخل بالمعنى، وكثير من علماء التجويد أو من أهل التجويد لا يذكرون هذا، ويظنون البعض يعني يظن أن الخطأ في تجويد القرآن قد لا يخل بالمعنى، لكن الصواب أن بعضه قد يخل بالمعنى، بعض اللحن الخفي قد يخل بالمعنى. سنضرب أمثلة على ذلك. ويسمى هذا باللحن الخفي لأنه خفي يخفى على كثير من الناس ويخفى على كثير من المقرئين والقراء أيضا، لذلك يسمى باللحن الخفي. ليس كل الناس يستطيع أن يعني ليس كل الناس عنده الملكة في ضبط هذا اللحن ومعرفته، قد يخفى على كثير من الناس، وسنضرب أمثلة على ذلك. تفضل يا شيخ.
Nah, kemudian kita masuk ke pembahasan berikutnya. Kalau kita mau bahas tentang lahan jali itu sangat luas, sangat lebar. Kalau mau kita tambah nanti kita lihat waktunya apakah tersedia atau tidak. Kemudian berikutnya adalah kesalahan khafi ya, kesalahan khafi atau kesalahan yang tersembunyi sama-samar ya, tidak jelas. Yang dimaksud dengan kesalahan khafi adalah kesalahan yang terjadi karena tidak memberikan hak huruf sesuai tajwidnya, sehingga pelafalan dan pengucapannya menjadi kurang tepat ya atau kurang sempurna. Ada sebagian ulama yang menyatakan bahwa kesalahan khafi tidak sampai merubah makna, tidak sampai merubah makna. Namun beliau akan sampaikan nanti bisa jadi kesalahan khafi juga bisa merubah makna ya. Nanti kita akan ambil beberapa contohnya mana kesalahan khafi yang tidak merubah makna, tidak merubah arti, tidak merubah pengertian. Kemudian juga beliau akan sampaikan nanti kesalahan khafi yang sampai merubah makna ya, merubah arti daripada Al-Quran tersebut. Kemudian kenapa dinamakan khafi kesalahan ini termasuk kesalahan khafi? Karena kesalahan ini hanya diketahui, bisa diprediksi oleh orang-orang yang mendalam ilmu tajwidnya, tidak diketahui oleh orang-orang yang umum ya, orang-orang awam. Nah, misalnya. نعم. ثم يقول وأسبابه من أسباب ذلك اللحن الخفي، ولم يذكر الأسباب الآن. طيب، هو يقول اللحن الخفي قسمان، هو قسم يشترك فيه كل الإمام بعلم التجويد كأحمل السكنة والتنوين والمدود لذلك، يعني أهل التخصص يشترك فيه كل من له إلمام بعلم التجويد. وقسم لا يتقنه إلا الحذاق ولا يحققه إلا الضابطون المهرة. يعني هو يقول أن اللحن الخفي قسم يعلمه عامة أهل التجويد، وقسم لا يعلمه إلا أهل التخصص من هؤلاء، يعني المتقنون الضابطون الحاذقون يعرفون قسما من هذا القسم، وهو قسم دقيق جدا. تفضل شيخ. Jadi kesalahan khafi ada kesalahan yang dapat diketahui oleh siapa saja yang memiliki pemahaman dasar dalam ilmu tajwid ya, pemahaman dasar dalam ilmu tajwid. Contohnya adalah hukum tanwin, sukun, kemudian mad dan seterusnya. Kemudian kesalahan yang hanya dapat diketahui oleh para ahli spesialis dalam bidang tajwid. Kesalahan ini hanya dapat diperbaiki oleh orang-orang yang benar dan menguasai dan mendalami dan kemampuan tinggi dalam ilmu tajwid ya. Nah, misalnya. طيب، إذا هذا اللحن لحن يعرفه عامة القراء، ولحن لا يعرفه إلا المهرة من القراء. واضح؟ هذا يسمى باللحن الخفي. وخفي لأنه يخفى، يعني كثير من الناس لا يعرفه إلا من يفهم علم التجويد. يقول من صوره نقر الحروف وتقطيعها. نقر الحروف من صور اللحن الخفي، نقر الحروف يعني الضغط على الحروف، ضغط الحروف. بعض الناس يقرأ بالضغط على الحروف، صراط الذين أنعمت، هذا الضغط هذا خطأ. وبعض الناس يعني يعمل سكت على الحروف بدون سكت، أو يقطع الحروف، يقول صراط الذين أنعمت عليهم، هكذا أنعمت، فهنا كأنه قطع هذه الحروف، قطعها تقطيعا. هذا خطأ في تلاوة القرآن، وهذا لحن خفي، هذا لحن خفي. تفضل. Baik, beliau contohkan yang pertama adalah tentang kesalahan khafi yang dimana ini hanya diketahui oleh orang-orang yang mendalam
atau yang tinggi ilmu tajwidnya ya. Yang pertama adalah ada penekanan ya, ada penekanan dalam membaca Al-Qur'an. Jadi mungkin temponya nadanya tidak sama gitu ya. Seperti beliau contohkan yang pertama tadi ya. An'amta seperti itu. Jadi kemudian yang kedua ada saktah ya, ada saktah yang mungkin menurut orang biasa itu bukan kesalahan ya. Ada jeda ketika membaca Al-Qur'an ya. Ada terpotong-potong. Menurut kita, menurut orang awam itu bukan kesalahan. Kita nilai hurufnya bagus ya. Tapi ternyata setelah diteliti oleh ulama yang mungkin yang tinggi ilmu tajwidnya, ternyata tidak boleh menjeda antara satu kalimat dengan kalimat berikutnya. Nah, ya. طيب الشيخ يقول اللحن الخفي من صوره يعني أمثلة. قلنا نقر الحروف. ثانيا حصرمة الراءات. كلمة حصرمة تطلق على الثمر الذي لم ينضج بعد ويختص بالعنب. يقولون عنب حصرم يعني ما زال نيا لم يستوي بعد، ما زال يعني قبل مرحلة النضج، هذا يسمى حصرم. فحصرمة الراءات يعني العلماء يتكلمون في حصرمة الراء، يعني المبالغة في إخفاء التكرير، المبالغة في إخفاء التكرير، مع أن التكرير صفة لازمة للراء. فيقولون مثلا الرحمن الرحيم، يعني كأنه لا يوجد تكرير. الرحمن الرحيم، كثير يقرأ الرحمن الرحيم، أين التكرير؟ تكرير صفة ملازمة للراء. وقد فهموا كلام ابن الجزري خطأ، فعندما قال الإمام ابن الجزر رحمه الله وأخف تكريرا إذا تشدد، الشراح يقولون، شراح الجزرية يقولون أخف تكريرا ليس إعدام التكرير بالكلية، إنما عدم المبالغة في التكرير، لأن بعض الناس يقرأ الرحمن هذا التكرير يعني جعل أنه يعني أصبح يكرر الراء مثلا 3 مرات 4 مرات 5 مرات، هذا خطأ. التكرير مرة واحدة، الرحمن الرحيم مرة واحدة بدون مبالغة. فلا نعدم التكرير بالكلية، لأن إعدام التكرير يؤدي كما يقولون إلى حصرمة الراء، وهي أن ينطق بها شبيهة بالطاء. هذا الحرف أو رحمن أصبحت الراء شبيهة بحرف الطاء. واضح؟ هذا معنى حصرمة الراء. تفضل فيه. Nah, berikutnya contoh yang berikutnya kesalahan khafi adalah ketika membaca huruf ro ya, pengucapan huruf ro dengan getaran suara yang berlebihan, berhasromah. Jadi kesalahannya adalah ro yang terlalu bergetar itu juga salah, yang tidak ada getarannya juga salah ya. Banyak beliau mendapatkan orang membaca huruf ro itu ro-nya tidak ada getaran ya, sebagaimana beliau contohkan tadi Allah, atau seperti yang tepatnya beliau sampaikan tadi ya, beliau bacakan tadi. Atau yang kedua, kesalahan yang kedua adalah ro-nya terlalu banyak getarannya. Ini seperti bacaan orang bahasa Indonesia ya, ketika kita berbahasa Indonesia gitu ya, pagar gitu kan, seperti itu. Kenapa orang terjatuh pada kesalahan yang pertama tadi, ro-nya tidak terlalu bergetar, tidak kentara getarannya? Karena kesalahan memahami matan jazari ya. Wa akhfi takriran idza tushaddadu. Maksud samarkanlah sifat ro ketiga, samarkanlah sifat ro seperti itu ya. Jadi yang dimaksud dengan samarkanlah takrir, sifat takrir pada huruf ro adalah, kata beliau, tidak berlebihan ya, bergetarannya tidak berlebihan. Seperti beliau contohkan itu berlebihan namanya. Jadi yang pas, yang tepat adalah getaran cukup 1 kali ya, sebagaimana yang beliau contohkan. Itu yang dimaksud dengan hasromah pada huruf ro. Nah, ya. ثم ذكر أيضا من اللحون الخفية تطنين النونات.
تطنين النون أي أن يجعل لها طنين. الطنين صوت يذهب ويأتي، يذهب ويأتي، كما يعني يقولون كما يلقى. تعرفون القدر النحاس المصنوع من النحاس، قدر معدن من النحاس، عندما يلقى فيه شيء من الحديد يعمل هذا الصوت. هذا صوت الطنين، يسمى الطنين. بعض الناس يكون عنده طنين في الأذن، يعني يسمع هذا الصوت في أذنه، عنده مرض في الأذن يسمى الطنين، طنين الأذن، صوت هذا الصوت أيضا من اللحون الخفية، بعض الناس يقرأ بهذا. إن خطأ، هذا خطأ، هذا يعده علماء من اللحون الخفية. تفضل يا شيخ. Nah, apa namanya? Mohon maaf ya panitia. Suaranya saya kok putus-putus ya? Apakah di HP saya aja atau semuanya ya? Suaranya apa nih saya mungkin sautuka muqatta'ah. Ini. نعيد مرة أخرى. Nah, anak asal طيب. al-akhar asaut muqatta'ah fi jawali faqat atau indal akhar. Jelas Ustaz Mohon di maaf. sini. Putus juga suara saya. Sebagian Ustaz. Ada yang putus-putus juga ya? Semuanya. Oke, kita lanjut ya. Nah, misalnya mungkin أنا أترجم أولا. طيب، وصلك الصوت؟ Nah, alhamdulillah. Baik, طيب silakan. Nah, berikutnya adalah kesalahan di dengung ya, kesalahan di dengung atau beliau titik tekankan pada tonin ya, tonin gunat ya. Yang dimaksud dengan tonin di sini adalah suaranya itu naik turun gitu ya, datang pergi gitu ya. Itu juga termasuk kesalahan. Jadi suaranya tidak stabil ya, kayak nah, gitu ya. Nah, itu juga termasuk kesalahan khafi ya. Dengungnya pas ya, mungkin secara timbangan tidak berlebih berapa ketukan mungkin. Tapi ketika dibaca dengan nada naik turun ya, datang pergi, maka itu juga termasuk kesalahan dalam membaca Al-Qur'an. Nah, misalnya. طيب أيضا من الأخطاء الترعيد. الترعيد العلماء يقولون معنى كلمة الترعيد يعني في تلاوة القرآن كالذي يرعد من شدة البرد. يعني عندما يكون الجو بارد جدا جدا تجد بعض الناس يرتعد من شدة البرد، يقول مثلا هذا من شدة البرد. فالذي يقرأ بهذه الطريقة مثلا الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، كأنه يعني في إسكيمو. تعرف الإسكيمو يا شيخ؟ يرعد من شدة البرد. هذا الترعيد هذا أيضا من اللحون الخفية. لكن بعض الناس يفهم هذا خطأ، يفهم أن النغم مثل الذي يقرأ وجاء ربك أن هذا ترعيد. هذا ليس ترعيد. الترعيد كما ذكرنا الذي يرتعد من شدة البرد. الذي يرتعد من شدة البرد لا يقول هكذا لا يقول هكذا، لكن الذي يرعد يقول مثلا الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هذا الترعيد. واضح؟ تفضل يا شيخ. Nah, baik. Kemudian berikutnya termasuk kesalahan khafi adalah tar'id ya. Tar'id itu seperti orang kedinginan ya, kayak orang kutub sedang berbicara gitu ya. Beliau contohkan tadi, jadi suaranya kayak orang sedang kedinginan gitu ya ngomongnya. Asta'in. Cuma perlu dibedakan yang mana tar'id, yang mana nada ya, yang mana irama gitu ya. Beliau sampaikan contohnya tadi, yang mana yang tar'id ya, tar'id yang dilarang, mana yang
bukan termasuk tarid ya, termasuk irama atau termasuk nagom ya, termasuk nada. Nah, seperti itu. Jadi beda antara tarid yang dilarang, kesalahan, kofi, kemudian yang nagom atau nada. Nah, Mas ya. طيب، أيضا من اللحون التي المبالغة في نطق الحروف والحركات. نسمع كثيرا بعض الإخوة وخصوصا في المدارس الشامية يعني ينطقون الحروف بالمبالغة، والمبالغة هي مجاوزة الحد في النطق. المفروض أن ننطق القرآن قراءة سلسة سهلة ليس فيها صعوبة وفيها شدة وتكلف. هذا يسمى المبالغة، خروج عن النهج وخروج عن الحد، كالذي يقرأ مثلا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. هذا كله مبالغة، هذا كله خطأ وليس بصواب، هذا كله خطأ ليس بصواب. القراءة تكون سلسة، تكون يعني ليس فيها تكلف شديد. نقرأ كذا مثلا الحمد لله رب العالمين، ليس الحمد لله رب العالمين. التكلف هذا أيضا من اللحون الخفية. تفضل يا شيخ. Nah, kemudian contoh berikutnya termasuk kesalahan kofi adalah berlebihan ya, berlebihan dalam mengucapkan huruf-huruf dan harokat. Ya. Jadi yang diminta adalah membaca secara alamiah saja, secara normal saja, tidak berlebihan ya. Di antara contoh berlebihannya adalah membacanya terlalu يعني pelan. baca dengan biasa ya Syekh. Baca dengan biasa. Nah, baca dengan biasa ya. Baca dengan biasa أيوة tidak. بس عليك. Nah, baca dengan biasa tidak berlebihan ya. Di antara contoh berlebihan adalah membaca dengan terlalu pelan ya, terlalu pelan sebagaimana beliau contohkan ya. Alhamdulillah, seperti itu ya. Jadi biasa normal saja, biasa saja, tidak berlebihan. Nah, biasanya. طيب دقيقة، أنا أسمعكم صوتا متكلفا، دقيقة واحدة حتى يعني ممكن نأخذ ذلك مثالا على التكلف لذكر أسماء. ذلك هذا نوع من التكلف يا شيخ. سمعتم هذا الصوت؟ لما يا شيخ الصوت منقطع. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعتم؟ Nah, Al-Basmalah. Basmalah. نعم. أيوة، هذا بسم الله الرحمن، هذا أنواع التكلف. واضح؟ لا نطق القرآن الكريم لا يكون هكذا نطق القرآن. تفضل يا شيخ.
Baik. Beliau tadi memutar kepada kita contoh bacaan yang takalluf ya, yang berlebihan, yang melebihi dari kadarnya. Dengan cara membaca ya berlebihan lah, tidak tidak apa namanya, tidak alami, tidak normal cara bacanya gitu ya. Jadi yang diminta cara baca Quran adalah walaupun tahsin tetap baca dengan tempo yang normal sebagaimana kita bercakap-cakap gitu ya. Tidak juga pelan, kan kita nggak ada ngomong yang sepelan itu kan. Woi kamu. Nah misalnya. طيب نكمل. من أمثال اللحون الخفية كذلك ترك صفة تحسينية أكثر غير مبدل الحرف. يعني أيضا يقول الشيخ من أمثلة اللحون الخفية ترك بعض الصفات التحسينية أو أكثر. الصفات التحسينية هذه لا تغير في معنى الكلمة، يعني مثلا ترك الهمس، أو ترك مثلا صفة القلقلة، مثلا الذي يقرأ مثلا قد جاء مثلا قد أفلح ترك صفة، هذه صفة تحسن الحرف، صفة تحسينية تجمل الحرف، نسميها الصفات التحسينية. هذه لا تؤدي إلى يعني تغيير في المعنى، لكن تؤدي إلى أن يعني تغيير في جمال الحرف وفي شكل الحرف السليم. الحرف فيه قلقله وتحسنه، فنقول قد أفلح. أو مثلا مثلا صفة مثلا تفشي في الشين، أعوذ بالله من الشيطان، لا يغير المعنى لكن يظل شكل الحرف وفي جمال. واضح؟ تفضل يا شيخ. Nah, kemudian di antara contoh-contoh kesalahan khafi, kesalahan yang samar-samar adalah tidak memberikan sifat tahsin ya, sifat yang sifatnya adalah tahsiniyah atau memperindah bacaan ya, atau jamal ya, atau aksar atau berlebihan atau melebihi atau berlebihan ya, tanpa melebihi haknya ya, apa namanya, tanpa melebihi kadarnya atau tanpa keluar dari kadarnya. Di antara contohnya beliau sampaikan adalah mungkin pada kasus qalqalah ya. Qad aflaha. Ketika dibaca tidak qalqalah, qad aflaha. Qad tidak qalqalah, maka tidak sampai merubah makna ya, karena tetap huruf dal ya. Namun yang dituntut oleh seorang ketika membaca Quran adalah bukan cuma tahsin tapi juga jamal ya. Bukan cuma benar tapi juga tahsin ya. Jadi bacaannya benar, fasih, kemudian juga tahsin ya atau jamal ya. Jadi kemudian yang kedua kalimat shin ya, ada huruf shin pada kalimat minasyaiton. Mungkin ada yang membaca shinnya kurang tafasih ya. Seperti beliau contohkan tadi kurang lebih minasya kurang tafasih ya. Insya Allah dia tidak berubah ke huruf yang lain, masih tetap huruf shin ya. Cuma yang perlu kita perhatikan adalah ketika kita membaca Quran adalah benar dan tahsin ya. Standarnya adalah benar dan tahsin atau jamal ya, keindahan membaca Quran ya. Nah, misalnya. نعم. أيضا من اللحون اللحون الخفية عدم إيفاء الصفة حقها، يعني عدم إكمال الصفة، يعني يؤتي الصفة لكن ناقصة، يعني نقصان الصفات. مثلا صفة الاستعلاء تفخيم مثلا الطاء يحتاج إلى قوة، فيقول مثلا أعوذ بالله من الشيطان طاء، هو قرأ صحيح بالاستعلاء لكن ضعيف، يعني الصفة غير كاملة، فالمفروض نقول الشيطان طاء وليس طاء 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 طاء. أو تفخيم كذلك نفس الكلام، أو الشدة أو القلقلة كذلك تكون ناقصة. مثلا قد أفلح يعني هو يعمل قلقلة لكن لم يكمل، لم يوفيها حقها ولم يعطيها كمالها،
قد أفلح، هكذا تكون القلقلة. يعني الأمثلة كثيرة جدا على عدم إكمال الصفات. Nah, kemudian contoh berikutnya adalah tanpa memberikan sifat secara sempurna ya, secara sempurna. Seperti sifat isti'la, sifat tebal, tipis, idbak, syiddah, qalqalah, dan seterusnya. Misalnya ada orang baca syaito ya, seharusnya to tebal dan kuat, dia hanya dibaca separuhnya mungkin syaito gitu ya. Tetap huruf to ya, cuma kurang sempurna ya, kurang sempurna dan juga sifatnya kurang kuat gitu ya. Perlu penjemputan saja. Kemudian contoh kedua adalah qalqalah ya. Ketika baca qalqalah, mungkin ada qalqalahnya tapi hanya sedikit saja. Qad af gitu ya. Qad aflaha mu'minun. Maka yang diminta di sini yang dituntut adalah qalqalah yang sempurna sebagaimana yang dicontohkan nantinya oleh para syekh yang mungkin ya. Nah, ya, Syekh. Dan contohnya sangat banyak sekali ya. Nah, ya, Syekh. نعم. كذلك أيضا زيادة مط الحروف التي تقبل المط. مط يعني مد، زيادة مد الحروف التي تقبل المد مثل حروف الرخاوة والمد واللين. حروف الرخاوة مثلا بسم الله، حرف الرخو هذا يعني قابل أن يكون ممدودا، قابل للمد، أن الصوت يمتد. فبعض الناس يزيده عن مقداره فيقول بسم الله الرحمن، زيادة طويلة جدا عن المقدار الأصلي. أو حروف المد واللين مثلا، وجاء ربك مثلا، في حفص نمد 4 حركات، ممكن هو يمد 6 حركات، وجاء ربك والملك، هذا زيادة كثيرة. أو في اللين كذلك، في مدود اللين مثلا بيت أو خوف يزيد عن مقداره. هذه زيادة أو زيادة المط، هذه أيضا من اللحون الخفية، لأن كل حرف له ميزان، له ميزان. كما قال الإمام السخاوي رحمه الله: للحرف ميزان فلا تك طاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان. فلا بد للقارئ أن يقرأ قراءة موزونة على حسب القواعد الموضوعة وعلى حسب ما تلقي من العلماء المتصل أسانيدهم بالحضرة النبوية الأفصحية. تفضل يا شيخ. Nah, kemudian yang berikutnya adalah berlebihan dalam memanjangkan huruf, yaitu sifat, misalnya sifat rokhawah, sifat lin, kemudian juga berlebihan dalam memberikan takaran mat atau kadar mat ya, baik mat mat lin maupun mat yang asli ya. Di antara contohnya adalah huruf sin. Sin kan memiliki sifat rokhawah ya, ketika sukun dia mengalir gitu kan. Tapi rokhawahnya sesuai dengan kadar ya, sesuai dengan kadar, tidak boleh berlebihan. Misalnya yang beli contohkan tadi bismil, jadi benar rokhawah tapi dia berlebihan. Kemudian contoh berikutnya mengenai mat ya, tentang buat hafaz itu kan 4 sampai 5, maksimal 5. Cuma ada yang membacanya sampai 6 ya, membacanya sampai 6 ya. Atau misalnya huruf panjang lin ya, bait ya. Mungkin ada yang lebih sampai lebih dari 6 ya, kira-kira seperti itu. Maka beliau berpesan bahwa setiap huruf, setiap bacaan, setiap sifat itu memiliki timbangan ya, memiliki kadar, memiliki batasan timbangan ya. Maka hendaknya kita menyesuaikan bacaan sesuai dengan timbangan yang sudah ditentukan atau takaran yang sudah ditentukan oleh para ulama kita. Sebagaimana beliau sampaikan matan dari salah seorang syekh tadi, lil harfi mizan, setiap huruf memiliki timbangan, wala takutoghiyan wala mukhsiron ya. Maka janganlah engkau menjadi orang yang melebihi timbangan itu atau mengurangi timbangan takaran itu ya. Maka kita harus menyesuaikan bacaan kita dengan timbangan-timbangan yang sudah ditentukan, takaran-takaran yang sudah ditentukan oleh
ulama kita mengikuti saja, atau kita mengikuti bertalaki dengan para guru yang bersanad sampai ke Nabi Muhammad SAW. Nah, ya. طيب كذلك من الأخطاء عدم تخليص المرقق من المفخم أو العكس. عدم تخليص المرقق من المفخم نقول أو العكس. يعني بعض الناس قد يقرأ المفخم مرقق، فمثلا حص حا قرأ حا، وهي حاء. الحاء هنا مرققة بعدها صاد مفخمة، نقول حا حص حا صا حا، ليس حص حاصة. أو الميم التي بعدها خاء، أو الميم التي بعدها صاد مثل مخمصة. بعض القراء يقرأ مخماصة مخمصة، هذا خطأ. مخمصة. وقد يرقق الخاء يقول مخ، وهذا أيضا خطأ من اللحون الخفية. إذا نقول والعكس، ليس كل ترقيق المفخم من الخفي، قد يكون من الجلي. واضح؟ قد يكون من الجلي، مثلا لو جعل الصاد سينا، هذا من اللحن الجلي. لكن لو رقق الخاء مثلا مثل هنا مخ، هذا خفي. لكن لو رقق الصاد هنا وقال مخمسة، أصبحت الصاد سين، هذا خطأ، هذا لحن جلي، إبدال حرف بحرف. لكن هنا مخ، هذا خطأ. وكذلك الذي يقول الله، هذا خطأ. أو الذي يقول را ها هاقا، ها الهاء هنا مفخمة، خطأ. را ها قا. وكذلك الهمزة واللام في وأصلحوا، لا نقول وآ، ولا نقول وأصلا وآ، وأصلا لحوا. وكذلك وآخ لا نقول ولا نقول الله أخلا لاصوا، هذا خطأ، هذا كله لحن خفي. وأخ لا لاصوا، هكذا نقرأ. تفضل شيخ. Nah, contoh berikutnya adalah tidak membedakan huruf yang seharusnya dibaca tipis tapi dibaca tebal, ya. Tidak membedakan mana sifat huruf tebal dan mana cara baca huruf yang tipis, ya. Seperti pada contoh kalimat berikutnya, rohaqa, ya. Roho, ho. Rohanya dibaca ho tebal, ya. Kemudian maso, ya. Bisa jadi memnya dibaca tebal atau kho-nya dibaca tipis, ya. Mo. Ya. Kemudian khos, khos, ya. Ha dibaca ho, ya. Kemudian khusus huruf shad, ya. Khusus huruf shad ketika dia berubah menjadi tipis, maka dia menjadi kesalahan jali, ya. Karena dia merubah huruf shad ke huruf yang lainnya, yaitu huruf sin, ya. Maka berubah kesalahannya bukan khafi tapi kesalahan jali. Jadi sampai hurufnya pindah ke huruf yang lain, itu termasuk kesalahan jali. Misalnya huruf mim, ya. Mim ditebalkan, kan tidak merubah ke huruf yang lain, ya. Tidak pindah ke huruf jim misalnya, tetap huruf mim dia, cuma ditebalkan. Atau contoh huruf kho, ya. Kho ketika ditipiskan, dia tidak merubah ke huruf yang lain. Apakah berubah menjadi masih tetap kho, ya. Misalnya makh kan tipis, ya. Maka ketika huruf tersebut dibaca salah sifat, tebal ke tipis, dan tidak merubah ke huruf yang lainnya, huruf hijaiyah yang lainnya, maka masih termasuk kesalahan yang khafi, ya. Kesalahan khafi. Contoh yang lain adalah A dibaca tebal, ya, baca O, itu kan tidak merubah huruf yang lain. Lam lo dibaca la dibaca lo, ya. Tetap aja dia huruf lam, cuma sifatnya yang salah, seharusnya tipis dibaca tebal. Jadi ketika huruf itu berubah sifat kemudian merubah ke huruf yang lain, maka termasuk kesalahan jani. Ketika salah sifat tapi tidak merubah ke huruf yang lain, pindah ke huruf yang lain, maka masih termasuk kesalahan yang khafi. Nah, ya. أيضا من اللحون الخفية
إدغام ما ليس حقه الإدغام، يعني بعض الناس يدغم بعض الحروف وهي ليست مدغمة، مثل أفضتم، يدغم الضاد في التاء يقول أفضتم أو أفضتم. واضح؟ وهنا لا يوجد إدغام هنا، الضاد لا تدغم في التاء، فنقول أفضتم. أولا ننطق الضاد مع الاستطالة، أفضت، أفضتم، وخضتم ليس خضتم. وكذلك الضاد مع الطاء، لا نقول اضطر، فمن اضطر، كثير يقرأ فمن اضطر، هذا خطأ. فمن اضطر، ضاد أولا ثم طاء، لا ندغم الضاد في الطاء، لا نقول فمن اضطر، لا، فمن اضطر، فمن اضطر، وهكذا. تفضل شيخ. Nah, kemudian berikutnya termasuk kesalahan khafi adalah melakukan idgham, menggabungkan huruf pertama dengan huruf kedua, memasukkan huruf pertama ke huruf kedua yang tidak seharusnya atau tidak pada tempatnya. Atau seharusnya idhar, masing-masing huruf dibaca jelas, tidak gabung, tapi dibaca idgham ya. Di antara contohnya adalah afadtum ya, afadtum, khuttum, utturra ya. Banyak yang membaca dengan satu kali bacaan atau idgham ya. Seharusnya kan dua ya. Dot yang pertama awalan, kemudian baru ta setelahnya gitu ya. Dot sukun, kemudian memiliki sifat istitolah disempurnakan, baru pindah ke huruf ta ya. Tapi banyak membaca dengan satu kali nempel ke huruf ta ya. Sifat istitolahnya atau sukunnya dot itu tidak terbaca. Paham ya saya? نعم. ثم أيضا من اللحون الخفية، أي من الأخطاء الخفية، الإدغام في الواو والياء بدون غنة من غير رواية خلف. يعني بعض الناس يقرأ الإدغام في الواو والياء بدون غنة وهو يقرأ برواية حفص، هذه رواية أخرى، يقول مثلا فمن يعمل مثقال، بدون غنة، من ولي بدون غنة، هذا خطأ. هذه رواية أخرى ليست رواية حفص، هذه رواية خلف عن حمزة الذي يقرأ هكذا، فهو يقرأ هكذا في رواية حفص، فهذا يعد لحنا في رواية حفص عن عاصم. تفضل شيخ. Nah, kemudian termasuk kesalahan berikutnya adalah melakukan idgham pada huruf waw dan ya tanpa dengung ya. Tanpa adanya sementara dia membaca riwayat Hafs an Asim ya. Jadi ketika ketemu nusukan atau tanwin bertemu dengan ya dan waw dibaca dengan cepat ya. Idgham saja tanpa dibarengi dengan dengung yang lama ya. Maka ini kesalahan riwayat ya, kesalahan riwayat. Ini seharusnya adalah bacaan Imam Khalaf dari Hamzah, Imam Hamzah ya. Hamzah. Contohnya adalah famay ya'mal ya, famay ya'mal, tidak ditahan dulu ya, atau miwaliyin ya, miwaliyin tidak ditahan, maka ini termasuk kesalahan. Nah ya. أيضا من اللحون الخفية إلصاق طرف اللسان في لثة الأسنان عند الإخفاء الحقيقي فتخرج مظهرة مع الغنة. بعض الناس يقرأ الإخفاء الحقيقي يلتصق طرف لسانه مع اللثة، فمثلا كنتم خير أمة، يقول هنا التصق طرف اللسان بسقف الحنك، وهذا خطأ. في الإخفاء الحقيقي يتجافى طرف اللسان عن سقف الحنك الأعلى، فنقول كنتم ليس واضح؟ تفضل يا شيخ. Nah, kemudian kesalahan berikutnya adalah ketika membaca ikhfa hakiki, nusukan atau tanwin bertemu dengan 15 huruf ikhfa hakiki itu, yaitu dengan cara menempelkan ujung lidah ke gusi ya, menempelkan ke gusi, nempel kuat ya. Ini tidak boleh atau ini termasuk kesalahan. Yang seharusnya adalah dengan merenggangkan ya, ada jarak antara ujung lidah dengan gusi ya. Seperti pun ditekan ya, kuntum, itu termasuk kesalahannya.
Yang benar adalah dengan cara jafah ya, dikasih jarak gitu ya. Kasih jarak antara ujung lidah belum sampai ujung lidah dengan gusinya atau daging atas itu tidak sampai nempel kuat ya. Kuntum seperti itu kira-kira. Nah, ya. كذلك من الأخطاء عدم مراعاة تفخيم الغنة عند الإخفاء الحقيقي إن جاء بعدها مستعل. يعني الغنة في الإخفاء الحقيقي تتبع ما بعدها كما قال الشيخ السمنوني، وتتبع ما بعدها الألف، والعكس في الغن ألف. العكس في الغنة تتبع ما بعدها. إن كان بعد الغنة في الإخفاء حرف مفخم تفخم الغنة، وإن كان مرققا ترقق الغنة. مثلا أن جاء، أن جاء، أن، الغنة هنا مرققة، واضح؟ من فضل الله، الغنة مرققة، لا نقول من فضل، من، نفخم الغنة، هذا خطأ. من فضل الله، كنتم، ليس كنتم. لكن إن كان بعدها حرف مستعل يعني مفخم تفخم الغنة. مثلا من قبل، من، الغنة هنا مفخمة، لا نقول من قبل. أن صدوكم، لا نقول أن صدوه، أن، هذا خطأ. أن صدوكم، واضح؟ تفضل شيخ. Nah, kemudian berikutnya adalah ketika membaca ikhfa, dia tidak memperhatikan huruf ikhfa di depannya. Pada kasus nun sukun atau tanwin bertemu dengan ikhfa, huruf ikhfa yang 15, dia tidak memperhatikan tebal tipisnya huruf ikhfa setelahnya ya. Karena ada kaidah yang belum sampaikan tadi di sebuah matan, kalau alif itu mengikuti tebal tipisnya adalah dilihat huruf setelahnya, huruf sebelumnya ya, mohon maaf. Jadi alif itu tebal tipisnya mengikuti huruf sebelumnya. Kalau sebelumnya tebal, so misalnya tebal. Kalau sebelumnya tipis, sa, alifnya juga ikut tipis. Tapi di ikhfa, di cara membaca ikhfa itu kebalikannya ya. Kalau huruf nun sukunnya datang sebelum huruf tipis, maka ikhfanya tipis. Nun sukun tanwinnya datang sebelum huruf tebal, maka dibaca tebal. Ya. Contohnya yang ikhfa tipis adalah anja ya, anja dibaca tipis. Milfa tipis ya, tidak boleh dibaca milfa, suaranya terangkat ke atas ya. Atau kuntum tebal. Yang benar adalah dibaca tipis ya, kuntum. Atau kebalikannya, contoh yang tebal adalah min qabl ya, dibaca tipis. Min salah. Seharusnya dibaca tebal ya. Milqo atau also. Tidak boleh dibaca tipis. 6 ya saya. تسمعني يا شيخ؟ 6. طيب إذا الغنة في الإخفاء تتبع ما بعدها، والألف يتبع ما قبله. سيأتي هذا في فصل الألف. Nah, baik. Jadi ikhfa itu tebal tipisnya mengikuti huruf setelahnya. Nun sukun atau tanwin itu dibaca tebal atau tipis mengikuti huruf setelahnya. Dia ketemu dengan huruf apa gitu ya. Kalau alif dibaca tebal atau dibaca tipis mengikuti huruf أو sebelum. مفخما تفخم، وإن كان ما بعدها مرقق ترقق. واضح؟ تفضل يا شيخ. Nah, jadi alif dibaca tebal kalau sebelumnya huruf tebal, dan alif dibaca tipis kalau sebelumnya dibaca tipis. Nanti insya Allah ada penjelasannya di bab alif ya, di buku ini juga insya Allah. Nah, ya saya. أين صوتكم؟ أنا لا أسمع. Nah, Mas Mo, Alan.
مسموع. الآن مسموع، قبل ذلك ما سمعت شيئا. نعم. تفضل يا شيخ. ترجمت كلامي خلاص؟ نعم. يعني حروف ألف ikut sebelumnya. Kalau sebelumnya huruf tebal, huruf alif sama tebal. Kalau huruf sebelumnya huruf tipis, huruf alif juga huruf tipis. Al-ghunna yani tatba'u ma ba'daha, ikut selepasnya. Kalau selepas huruf ghunna huruf tebal atau huruf isti'la, huruf ini huruf tebal, huruf ghunna yani. Kalau selepasnya huruf tipis, huruf ghunna huruf tipis. boleh boleh faham? يلا ترجم إلى اللغة العربية يا شيخ. نعم. مفهوم إن شاء الله، مفهوم. طيب خلاص، نحن نتوقف استراحة قليلة إن شاء الله ونكمل بعد الاستراحة إن شاء الله. بارك الله فيكم. Nah, baik kata beliau, kita istirahat dulu. Setelah itu kita akan lanjut istirahat. Nah, silakan Ustaz. Baik, alhamdulillah, masya Allah, jazakallah khairan kepada Syekh Hisam Abdul Bari Muhammad Raji atas pemaparan materinya, dan juga Al-Ustaz Muhammad Yahya yang setelah menerjemahkan. Alhamdulillah kita sudah selesai. Dengan demikian para hadirin sekalian, sesi yang pertama sebagaimana yang disampaikan oleh Syekh Hisam, kita istirahat dulu untuk nanti kita akan kembali lagi setelahnya sekitar setengah jam kurang lebih insyaallah.